Inuunerma ilaanni aamma qinikkatut sulineq aamma allatigut sulineq misilittagaqarfigisarpara. Tassa siullermik oqaatigissavara 1967-imi siullermik misileqqaarpara piserineqariarama qinigassanngortitsinni ilaa tassa kommunalbestyrelsimi qinigassanngortissimalluni sinniisussatut siullertut. Inississinnaanersunga aperimmanga. Aamma akuerisimavara taamanikkut. Aamma taanna qinigaavoq. Taamaalillungali 1967-iminngaanniit 71-imut sinniisussatut sulisimallunga. Tassunga aamma atatillugu taamanikkut socialeqanngikkallarmat børneforsorgsudvalget aamma forsorgsudvalget atorneqarallarmata aamma kommunalbestyrelsit oqqarsimavaannga nunaqarfigisamik maani aamma taamatut ilaasortaassasunga. Aamma taanna misigisatsialaavoq naak ilaatigut nuannerpallaanngitsunik imaqartaraluarluni. Taanna qinigaaffiup naammat aamma 1971-iminngaanniit 75-imut atuuttussaq aallartissaq aamma angutaannarpiaq qinigassanngortimmat. Aamma aperivaannga sinniisussaaqqissinnaanernga. Aamma taanna sinniisussaaffigaara siullertut. Aamma qinigaavoq. Taamaalillunga sinniisussatut ingerlaqqippunga aasiit taakkua forsorgsudvalgimut aamma børneforsorgsudvalgimut ilaasortatut sulillunga nunaqarfigisatsinnut arsimmik. Aamma tassani suliat tassani piffissaajaataangajatsiartarput tamakkua suliaralugit. Tassami akissarsiaqaatiginagit taamanikkut sulisaratta aammali mianernartuullutik. Atsi ukua 1962-imi arsimmi handelsassistentiusimasut assileersimasai qallunaat. Ilaatigut ersernerlukujukkaluarlutik qulaaninngaanniit takuneqarsinnaapput arsimmi sissuigavittoq suliarineqartoq siulleq. Tassa taanna qisittai sissami seeraatsiaanut suliaralugit nappaateriarlugit. Taava avalatsippaat kalillugulu inissaanut ikkullugu. Takanani inissikkamikku naqqanut aalajangerseriarlugu ujaqqanik immerlugu aallartippaat soorlu maani assini assigiinngitsuni takuneqarsinnaasoq. Ingeniørilerlutik soorunami taamanikkut suliarivaat. Qisuinnaagaluarpoq siullermik suliarineqaqqaarnerani taava inngiilissuartarnera tunngavigalugu. Ukiut ingerlanerini aserfallakkiartornera pillugu aamma kingusinnerusukkut saviminernak sissuikkanut qajannaallisaatinik qallernikuugaat ujaqqanilli immeqqissaarlugu tamaat qaavatigut cementerlugu. Suliarujussuusimassuugut taamanikkut. Tassa sissami suliarineqarnerani assit assigiinngitsut tassani takuneqarsinnaapput. Kitaaninngaanniit takuneqarsinnaavoq soorlu una ineriartuaarneranut assilisarineqarsimasoq. Angallatit angajoorujussuit taliffigisinnaasarpaat ulinngatillugu pingaartumik. Kisianni akunnakusuulaartumik angussisoqarluni. Tassa aalisakkeriviit nutarteriartornera ilutigalugu taavalu aamma niuernikkut ingerlatsineq pitsaanerusumik usingiarfeqarsinnaanissaa tunngavigalugu sanaartukkat taakkua taamanikkut sanaartorneqarput. Taava Arsummut assilisat makkua ilai, soorlu una ataaseq tikkuarsinnaavara. Arsummiineq angallatigineqanngilaq. Nakorsap allalluinniit pisortat Paamiuninngaanniit arsiliaraangama angallataani atortarpaa, angummik ateqarpoq kukkusimassanngikkuma. Qillaalulaarnermi ilai makkua taaneqarluarsinnaanngikkaluit ersernerluttut. Taava una angallat 30 fod tassaasimassanerpoq 1900 68-imissanguatsiarpoq Julius Jakobsen siulliulluni anginerusumik angallatitaarami angallataa 30 foder. Taava una arsi avataaninngaanniit assilillugu assilisaasimavoq. Una kangerlimmi immaqa angalaarnermini assilisarisimassavaa. Taava aamma una angallat appaaraassooq. Tamakkerlugu naparitseqqaarujussuuvoq imaluunniit bjørnini. Taakkua aamma arsumik pajuttaataasarnikuugamik. Una ataaseq eqqaamalluarpara arsimmi 1 million kilo saarullinik tariartikkani angineqaqqaarmata aalisartut peqatigiit nuannannerani angisititsisoq aningaasanik akilerneqartoq taanna tassaavoq Frederik Jochumsen, Fari. Taanna niuertorutsip Ejnar Nielsenip taamanikkut akissarsitippaa ukiup naanerani. Eqqaamanerlunngikkukku 3 kilomik amigartooraluit uutassarigaluani ammukaakkiarlugu tusariarlugu tunigami naammatsippaarillugit taamaalilluni 1 million kilo arsimik angineqaqqaarmat angivai. Makkua ilai nalliuttorsiortut erseqqissumik ilisimanngilakka susiortuunersut. Kisianni tassa makkua KGH niuertarfigisimasaat kiangatigut allaffittut atulersut taakkua aallakaatitami allamik tikereernikuuarput aamma atuarfik pisoqaq siulleq oqaluffigisimasut siornatigut aamma taanna aamma allatigut oqaatigereernikuuarput aamma aallakaatitami siullermi. Immiunneqarninni eqqaavakka taamanikkut fabrikki nutartertussanngormat. Piginneqatigiit firmami tunuliaquteqarlutik aasakkanik tunitsivissanik umiarsuarnik attartorput. Taamanikkut Portugalimiit kilisaataat attartortarparput. Arsimmiit aalisartuininngaanniit saarullinik tunitsivigineqartussat. 1980-imi arsiup nalliuttorsiornerani 175-iliilluni. Tamaani tunitsiviit ilaat erfalasuarersarsimavoq nalliuttorsiornermi peqataalluaqqigami aamma. Umiatsialivippoq siulleq. Annikitsunnguugami uani angallatit ilaannaarinngivi, assilinneqarsimapput ilai aallakaasimagami. Taava takuneqarsinnaapput taamanikkut umiatsiaararparujussuit aamma pigineqarmata maani. Taamaalilluni nunaqarfiit aalisaganeruttornerata nalaani assilisaasimasunik qujanartumik maani kommunip allaffiani assiuteqaramik. Imaallaat takusiarineqarpoq kisianni tassa oqaatigissavara umiarsuit taamatut ilisillit aamma tariarteriviinnaat, sisamat immerneqarput arsimmiit aalisartuininngaanniit taamanikkut 4000 tons sinnitsiarlugu tunisassiorfigineqarput saarullinnik qaammatini pingasuni tunitsivigineqarnermikkut. Una asseq 1929 30-miliinniit assilisaasimassooq. Tassani assit ilaanni takuneqarsinnaasoq, oqaatigisinnaavarput tamaani arsimmi niuertorusuusimasoq taamanikkut Henrik Benjaminsen. Tassani takuneqarsinnaammat assiliseqataasimasoq taavali aamma niuertorusuusarsimasut allattornerini takusinnaavara Henrik Benjaminsen kingeraartutut arsimik sulisimasoq 29 30, 1929 30 imaluunniit 1928 29 piffissami tassani. Taamaalilluni nunaqqatigiit assiliseqatigiilerneranni aamma peqataasimavoq. Taamaattumik uniarpallaassanngilanga oqassagit 1929 29-mi assilisaasimavugut taanna assaq. Makku ataasiakkaat aqqitaagersinnaagalugit pakka immaqa amerlanerit kisianni piffissaqarnarpallaanngilaq taagissagaanni. Immikkut taasinnaavakka qeqqani ukua takusinnaasagut. Abel Christiansen, Ajoqineq, nulialik Dorthe, aamma assiliseqataasimammata. Ilaquttakka maani ilaagaluarput ajunngilaq taanngikkaluaraanni matuma maani oqaluttuarnikkut. Taava taanna asseq tunngavigalugu Arsimmi sygeplejerskiusup uiata maaniinnermini isumassarsiffigisimareeramigit Arsimmi assiligamigit tassani uku assilisaasimanerit tunngavigalugit nutaanngortillugit taanna 2010 aallartilaarnerani Oqqooqqaaq assilisarisimavaa. Tassa taakku assit marluk imminut ataqatigiipput. Tassa una asseq. Ukiup eqqortumi aamma allassimannginnami uggornaraluarpoq. Kisianni assit ukua isikkiviit tunngavigissagaanni isumaqarpunga 1917 missarpiaani assilisaasimasinnaassasoq. Una iserleq tikissagaanni tassaaneqarneqarluni Jakob Hardenbergip oqaluttuarnini tikissimasama ilaanni taassuma pania Kunngu. Tassa taassuma ataataa umiarsuineq naalagarisimavaa. Taavali assorujussuaq taanna ataataa taassumalu anaanaa umiarsuineq naalagaat taassuma nassarusussimagaluarpaa avalaakkusullugu kisianni angajoqqaami itigartinneqarsimavoq, angajoqqaavissaq itigartissimavoq. Tassa Hardenbergit maani nunaqarfimmi pinngorsassimasut naggaviisa ilaat Jakob Hardenberg pania Kunngu kinguaarpassuaqarput taakkua sinerissami. Taava una sanianiittoq tassaaneqarneqarpoq Iilikka. Taanna nunaqarfimmi maani Arsimi ukiorpassuarni juumuujusimavoq aammalu juumuutut ilinniarsimasuulluni. Meeraagallarama eqqaamavara nalliuttorsiutigineqartoq nunaqarfimmi maani. Meeqqat hunnorujussaa ernissaartut tassami ernisseriarnermini hunnorujussaa meeraq tigisimagaa Arsimmi nalliuttorsiutigineqartoq aamma eqqaamaqqissaarpara. Taakkua aamma kinguaarpaaloqarput. Imaannaanngitsoq Arsimi sullissinikuusimavoq taanna, ilaatigut taaneqartarpoq Arsip nakorsaa. Pikkaringaarmat makkununngalu allanut ernisseriarnermut tunnganngikkaluartoq, kilernernut assigisaanut kigutaarsiinermut tamakkununnga suliaqartarsimalluni. Tassami allamik pigisaqarnera tunngavigalugu taamatut pisarlutik. Una ilisimanngilara. Nuummiissangatinneqarpoq, immaqa maanga nuuttut ilarisimanerpaat imaluunniit tikeraat. Taava una John Frederiksenip nuliarilersimavaa kingornatigut IT-mik ateqarneqartarpaat. Taava una Emilia. Maani aamma Nuummilu kinguaarpassuaqalernikuuvoq. Taavalu aamma tassa aamma Hardenberg panigivaa. Taavalu Paali Pauline Jensen. Isumaqarpunga taanna 1893 missaani inunngortuusoq. Taamaammat taakkua inuusunnerit eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga 1917 missaani assilisaasimassasut. Tassa manna iserfigisarput tassaavoq Arsimmi nunaqarfimmi Akitsisit ataatsimiittarfiat. Taava iserlugu takuneqarsinnaavoq assigiinngitsorpaalorujussuarnik maani assiliaateqartugut nunaqarfimmi pigisaannik. Tassa iserlugu takuneqarsinnaavoq assigiinngitsorpaalorujussuarnik assiliaateqartugut. Soorlu illoqarfiit avannaamioqatigiit ikinngutigisagut assigiinngitsut arfineq-pingasuupput. Taakkunanngaanniit pissarsiaqartarpugut tikeraarnerini imaluunniit tikeraarfiginerini tunissutigisartagaat soorlu ikaartitsiganngivaa una Rendsborgiminngaanniit Sverigemi aamma pissarsiarinikuunerlugu eqqaamannguatsiarpara taanna akiataanikuugaat isikkivaa annikitsunnguugaluarpoq 6000 eqqaani akeqarnerarpaat. Taavalu aamma assiliaatinik takussutissiisarput Islandimi Siglufjordur, Island avannaani nunaqarfik aamma kammagivarput taakkua illoqarfiit taassuma assinga 1938-ernisaq aamma tunissutiginikuuaa angisuunngorlugu taamanikkut pissutsit tunngavigalugit aalisakkanik tunissutisiarnermi atortorisarsimasatik ilanngullugit assilinneqarsimasut. Tassa una Iigermeeq. Taanna aamma Norgemi kammalaatitinninngaanniit Holmestrandiminngaanniit aamma tunniunneqarnikuuvoq. Taamaalilluta Iigermiinik tunissalluta nuannarisarsimannguatsiaqigami suut. Imaallaat tammajuitseqarpugut maani nunaqarfigisatsinni. Savalimmiuni illoqarfik aamma kammalaatigivarput. Savalimmiormiuninngaanniit una qalipagaq tunissutisiarivarput. Qalipaasorsuup tusaamasaasorujussuup qalipagaraa taanna. Taakkua oqaatigissavakka Tue Christiansen siunnersortigalugu assit inissititerneqarnikuupput. Taava taanna tikikkami aperivoq, taassuma sanaavani aamma sunaaffa peqarpusi. Assorujussuaq nuannarivaa taanna pigigipput. Tassa ungasinngisaaniippoq ukua ujarassivit oqaluttuassartalerujussuit Savalimmiormiunut tunngassutilinnik. Taanna tassanngaanniit qalipagaasimavoq innaarsussuaq una. Taavali uani qinngussuaqarpoq isiginnaarneqarsinnaallutik. Taakku Savalimmiuniinnitsinni aamma isiginnaarparput. Taamaalillugu qalipassimavaa. Qulaani takusinnaapput illoqarfiit kammalaatigisatta. Erfalassiisannguarlugit suliat. Tassa avannaami nunaqarfigisatsinni Arsimik katersuuteqqaarneranni tunissutisiatta ilaat aajuna aamma Sverigeminngaanniit tunissutisiarput Vänersborgiminngaanniit taanna certifikateqarpoq taava krystaliulluni toqqaveqarpoq kusanartumik anneraminermik aammalu pooqarluni karsimi kusanarsaarlugu suliarineqarsimasumik saqqumilluarneruniassammat taanna puuani peerlugu tassunga inississimavaat. Taassuma akia taarusunngilaat tunisisivisa oqaannarpoq akisoorsuuvoq. Taava aamma qangatsianngortoq 90-ikkut ingerlaneranni 80-ikkulluunniit naalerneranni pinerpoq. Namminersornerulluta oqartussaninngaanniit tunissutisivugut. Qipoqqaq Ukkujussami sanaaq. Tassagooruna nunaqarfigisatta eqqaanni timmissat inaannik manniliarfiusunik allanillu eqqissisimatitsinermi nakkutiginnilluarsimagatta qujassutimittut tunniussimasaat, tunniussaat taamanikkut eqqaamavara Aqitsiaq Møller allaffeqarfimmi pisortaagallarmat taassuma tunniukkiartugaa. Makkua eqqumiitsuliat ilaat maani Paamiunili eqqumiitsuliortuninngaanniit pissarsiarisarsimavarput. Uku ilisarnavipput Arnarlu Angullu, tassa Arsimmiip Frederik Jokumsenip ukkusissani inissiai. Taavalu aamma uku Kangilinnguaninngaanniit takussutisianngorlugit tunniunneqarnikuullutik. Kanna Alleq igalaaminermik sanaaq eqqaamanngilara imaluunniit uanga qinikkatut suliinnaareernermik kigangatigut pissarsiarisimanerpaat assersuussinnaavara Savalimmiuni igalaaminileerpat tamakkuninnga kusanartulianik tunngasut pulaarnikuugatsigit tassani sanaarineqartartut assigisorujussuugaat. Taava makkua mersikkat pooqattaq taavalu kammaliaq una kusanartumik suliaq aamma tassa tunissutisiat aamma ilagivaat ajoratuartumik allassimannginnami tassani kiap sanaarisimanerai. Una aatsaaginnaq taavara Islandimi illoqarfik kinngitsortarput Siglufjordur 1938-mi assilisaasimasoq taavalu ullutsinni assilisaq. Taamanikkut qalipaatilinngorlugu aamma tunniunnikuullugu. Taakkua aamma nalliuttorsiornermut tunissutitut aamma taasinnaavarput. Taallanngorlugu sinilerlugu assilisaq Pulannguaq Nielsenip maani meeraasimasip aamma inersimasunngorninni tikillugu maani nunaqarfimmi taalliarisimasani aamma tunniussimasaa Arsummut eqqaaniititut. Taavali ataataata assinga Abel Christiansenip Ulloriannguaq Christiansenik ataataata Christian Peter Christiansenikkut ataataata assinga taanna 1980-imi Arsiup nalliuttorsiorneranut atatillugu aamma ilaqutariit tunniussarivaat. Taava uku assiliaatigineqartut maani Arsimmi Saqqarmiileqarallarmat Saqqarmiilli pingasut assilineqarsimapput Frederik Jokumsen Fari, Julius Jakobsen Lullu, taavalu pingajoralugu Peter Martin Jensen. Tassa taakkua nunaqarfigisatsinni maani Saqqarmiilittut ukiuni kingulliunerusuni inissisimapput. Arsi 200-uliilluni nalliuttorsiornera iluatsillugu taamanikkut Arsimmiitussaagaluarlutik avannaameeqatigiit kiputtuulaarneq pissutigalugu aaqqiinerit allanngulaaraluarlutik kisianni Arsumut tikeqqaarnerminni Finlandimi illoqarfittut ikinngutigisatta Kangasaalap tunisitaa aajuna aamma Tippeq assorujussuaq alutornartoq. Tassa taanna nassuiaateqartippaat nunarsuarmunngooq aput nakkartoq siulleq taamaappoq. Qulaani aputerujussuaq ammukarnermini milliartorpoq immaqaluunniit nunamut tuppoq. Finlandimiusoortorsuugami paasineq ajornarsivinnguatsiarami taamatut nassuiaapput kisianni. Taava una aamma Herning Kommuniata ilisarnaatertik aamma taanna tunissutigivaa.